अहानमक्तदा मयाम खुरुमजरी ngasi irai ayuk pung 7 kunthra phawba lamtagi kunga marini pali matungde kunga mangani palani ngasi tang 16 thaum lisingani kunga taru ing irai numit asigi oibara siful miyam da pawdam jari ahan bone lokhat saba mes rasigi ful loksing phudo powaba yena bana manga da banumini arapatagi di kana ba phang jagani yengna ba laksin jagani mina ikai khumna bigani लेसा पाखंगी ओइना ngang thokpada pakshagani thoni polam lai higo brisra singful afaba thabak tana sak naran thadaba matang sagani poram sindok pa higani arang ara phangbale nangnabana di yengsilli wa ngangan लेसा पाखंगी ओइना miwa thajaganu thoni polam lai higo mithun ra singful anam tan banai to barbo warep tupdi yaro adubu nasak naran sakotna bo honaba miyam gi mateng lobadi thoina phai leisa pakhangi oina nungsiba phangbagi nungai jai thoni polam leisin angang karkara singful phingba amadi hanthaba loina bana pamdaba khatnaba nangba yablei ingthau khantarabadi ningjaba thungani athoiba mingchat phangjagani leisa pakhangi oina nungsibana chali thoni polam leisini angang singara singful afabata khanba sumbana mangoina ba amadi akhang hai gi pautak lobuna sakhang biba hengani yena bana di tungde hena mangani leisa pakhang yona matam khara ngai ko thoni polam lei higo kanyara singful lamchatpa arapaga mateng launaba amadi khaludaba ojaba phangjau haiba numini hainingdaba uthokanu sangsinba haukrabadi lepran leisa pakhang yoina nasa kita khallabadi mangjai thoni polam lei angauba che tulara singful thabaki lamda ningba mapa sagani anaubu wakhal pokani sendong chauna phangani napal tauraba asawbana mangoinarba manglani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei chini angamba mathangda lokhat saba brisik rasigi ful anira khantaraba khangba kanba asawba haiba si angahobani ningsinglaba mangba leiroi ngang sakpadi haigani lan changani leisa pakhang yoina phongdokpa kairoi thoni polam leisini angangba dhanura singful harauba nungaiba loksing chawba pausu nungaiba